Pasambahan minta izin pulang. Manyo angku datuk. Layambo. Angku datuk malah badan diambo ka angku jua sambah di tibuan. Sairiang titah jo rambah gadang anjungan tinggi. Artinya bana nan ambo tibokan kabake angku datuk. Maklum bana ambo nan ko angku datuk umu alun setahun jagung pangana kurang pendampek jauh sekali. Limbak nan dari padwa itu dari sialek namonyo. Kok makanlah tibo dinan kanyang, kok minumlah tibo dinan sajuk. Bak pituah datuk jua. Kok duduklah teraso panik, kok tagak nak maurak selo, nak kapulang ke rumah masing-masing. Yo nak minta izin jua dari datuk. Sampai ku datuk. Dijawab oleh si pangka, lah sampai dak sultan. Bilang alam ku datuk. Kok sorak yolah sama kita danga, kok gayung yo basambut, kok kato yo bajawek. Deklah sudah makan jo minum namanya sultan. Makan kok kurang kanyang, kok minum kok kurang pueh. Yo maaf jo rila dari si pangkalah ke sultanah. Nak pituah sultan juo. Kok duduklah teraso panek, kok tagaklah teraso panyang. Nak maurak selo katampek surang-surang kan ba itu kata sultan. Panang ku datuk. Dek kami adonan marusuh ke mah sultan. Sabalun alek kami buka, sabalun sultan kami izin balik pulang. Duduklah kita sabantah dulu, nak selesai puluh alek sepangkalan. Ba kira-kira pendapat sultan. Kemudian dijawab oleh si alek jamu. Lah sampai dek datuk. Bilang alah sultan. Katonan datang dari datuk ialah katonan sabananyo sakete indak nan salah sabari indak nan cacek. Yolah bala kasadonyo la iyo pulo nyonyo kami. Namun baat oleh nak pituah datuk jua. Makan kok kurang kanyang, minum kok kurang pueh kan baitu bana kata datuk. Bana. Ditilu dikonang-konang diajuan dalam kira-kira menurut tiliak pandangan kami. Tumbuh serupoi kok kini. Kok makan yolah tibo dinan kanyang, kok minum yolah teraso pueh. Tandonyo makanlah teraso kanyang lah balabih nasi di piring. Tandonyo minumlah teraso pueh lah balabih pulo air di galeh. Namun baat oleh tabik pangana di badan diri datuk. Duduklah kita sabanta di siko dulu nak selesai pulo alek si pangkalan. Kan ba itu bana kata datuk. Bana. Nak kan itu taguh jo saponyo dek kami sabalah kasiko tuak tumbuh serupa iko kini. Kacaklah alek dek orang siko, kambanglah dunia dek orang banyak, kamilah 100 dalam itu pulau. Tantangan pinta jo pintu kami di siko datuk nak pulang ke tampek surang-surang. Nyato kerelaan masing-masing iyo nak izin jo rela jua dari datuk mangko datuk. Sampai datuk. Lah sampai dek sultan. Bilang alah ku datuk. Lah kami tahan sultan jo jamuan 100 ipa jo pabisan dalam alek nanko. Tapi baalah tu kini. De arih jo bijak sultan bicara sulit nak minta pulang ke tampek surang-surang. Kami dek lai duduk ba 2 ba 3 di rundiangan kato agak sapatah sipai menanti sultan sementara. Ada enam biasa ku datuk. Manya sultan tadi. Layang bang ku datuk. Dek mana bang indak sekali pancung dek badalan indak selangkah sampai agak talambek menjawab kata sultan. Ada enam biasa ku datuk. Sepanjang penyampaian sultan tadi pinta lai kabulih kandak lai kadi pelakuan mas sultan. Tapi sungguh penba itu sultan ada jua antara sodek kami lai sultan. Sampaikanlah ku datuk. Apa antara sodek kami sultan satantang kedatangan sultan ko indak tataku baduduan indak pada tampeknya. Kato-kato nan dulu nan takudian. Ampun jo moho syukur jerila itu kami nan kadi tinggal sultan. Tapi baalah tu kini nan terjadi tumbuh sarupoi ko kini dek mulik manih hendak tertahankan. Kalau basiang dinan tumbuh menimbang dinan ado nak pituah sultan jua. Kacaklah alek de orang di siko, kambanglah dunia de orang banyak. Sultanlah 100 dalam itu pulau. Kan ba itu bana kata sultan. Bana aku datuk. Kalau ba itu kata sultan kami lapeh sultan jo hati nan suci jo muko nan janiah. Luruhlah jalan ke padang sibusuk belok jalan ke kampung jua. 5 pintu sultan masuk di situ pintu sultan keluar sultan. Sekian kelaluannya sultan. Lalu dijawab oleh si alek jamu penutupan. Lah sampai di angku datuk. Lah bilang alah sultan. Sungguh pun lah sampai di angku datuk. Lah sana ngati kami mandangannya angku datuk.
Sepanjang penyampaian angku datuk tadi setentang kedatangan kami lai tatagu angku datuk. Baduduan lai pada tampeknya. Katonan dulu lai ndak takudian. Ampun jo maaf syukur jerilah kanan satu saja kita pulangkan ke datuk. Adik dan biasa saja berpakai ke datuk. Pakailah sultan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maka bubarlah Alek, si Alek jamu sudah boleh untuk berdiri untuk keluar dari rumah perjamuan atau di rumah adat tersebut. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, kita ulang kembali dari awal. Ya, disimak baik-baik ya. Persambahan minta izin pulang. Manyo angku datuk. Layambo. Angku datuk malah badan diambo ka angku jua sambah di tibuan. Sairiang titah jo rambah gadang anjungan tinggi. Artinya bana nan ambo tibokan ka bakeh angku datuk. Maklum bana ambo nan ko angku datuk umu alun setahun jagung pangana kurang pendampek jauh sekali. Limbak nan dari padwa itu dari sialet namanya. Kok makanlah tibo di nan kanyang, kok minumlah tibo di nan sajuk. Bak pituah datuk jua, kok duduklah terasa panik, kok tagak nak mau rak selo, nak ka pulang ke rumah masing-masing. Yo nak minta izin jua dari datuk. Sampai ku datuk. Dijawab oleh si pangka, lah sampai dak sultan. Bilang alam ku datuk. Kok sorak yolah sama kita danga, kok gayung yo basambut, kok kato yo bajawek. Deklah sudah makan jo minum namanya sultan. Makan kok kurang kanyang, kok minum kok kurang pueh. Yo maaf jorila dari si pangkalah ke sultanah. Nak pituah sultan juo. Kok duduklah terasa panik, kok tagaklah terasa panjang. Nak maurak selo katampek surang-surang kan ba itu kata sultan. Banang ku datuk. Dek kami adonan marusuh ke mah sultan. Sabalun alek kami buka, sabalun sultan kami izin balik pulang. Duduklah kita sabantah dulu nak selesai pula alek sepangkalan. Ba kira-kira pendapat sultan. Kemudian dijawab oleh si alek jamu. Lah sampai dek datuk. Bilangalah sultan. Katonan datang dari datuk ialah katonan sabananyo sakete indak nan salah sabari indak nan cacek. Ialah bala kasadonyo la iyo pulo nyonyo kami. Namun ba atolai nak pituah datuk jua. Makan kok kurang kanyang, minum kok kurang pueh kan begitu bana kata datuk. Bana. Ditilu dikonang-konang diajuan dalam kira-kira menurut tiliak pandangan kami. Tumbuh serupa iko kini. Kok makan yolah tiba dinan kanyang, kok minum yolah terasa pueh. Tandonyo makanlah terasa kanyang lah balabih nasi di piring. Tandonyo minumlah terasa pueh lah balabih pulo air di galeh. Namun ba atolai tabik pangana di badan diri datuk. Duduklah kita sabanta di siko dulu nak selesai puluh alek si pangkalan. Kan ba itu bana kata datuk. Bana. Nak kan itu taguh jo saponyo dek kami sabalah kasiko tuak tumbuh serupa iko kini. Kacaklah alek dek orang siko kambanglah dunia dek orang banyak kamilah 100 dalam itu puluh. Tantangan pinta jo pinto kami di siko datuk nak pulang ke tampek surang-surang. Nyato kerelaan masing-masing iyo nak izin jo rela jua dari datuk mangko datuk. Sampai datuk. Lah sampai dak sultan. Bilangalah ku datuk. Lah kami tahan sultan jo jamuan 100 ipa jo pabisan dalam alek nan ko. Tapi baalah tu kini. Dek arih jo bijak sultan bicara sulit nak minta pulang ke tampek surang-surang. Kami dek lai duduk ba 2 ba 3 di rundiangan kato agak sapatah sipai menanti sultan sementara. Ada yang biasa ku datuk. Mana sultan tadi? Layang bang ku datuk. Dek mana bang indak sekali pancung dek badalan indak selangkah sampai agak talambik menjawab kata sultan. Ada yang biasa ku datuk. Sepanjang penyampaian sultan tadi pinta lai kabulih kandak lai kadi pelakuan mas sultan. Pisungguh penba itu sultan ada jua antara sodek kami lai sultan. Sampaikanlah ku datuk. Apa antara sodek kami sultan satantang kedatangan sultan ko indak tataku baduduan indak pada tampeknya. Kato-kato nan dulu nan takudian. Ampun jo mo syukur jerilah itu kami nan kadi tinggal sultan. Tapi baalah tu kini nan terjadi tumbuh sarupa iko kini dek mulik manih hendak tak tahankan. Kalau basiang dinan tumbuh menimbang dinan ado nak pituah sultan jua.
Kacaklah alik dia orang di siko, kambanglah dunia dia orang banyak. Sultanlah 100 dalam itu pulau. Kan baik itu mana kata sultan? Mana kata? Kalau baik itu kata sultan kami lapeh sultan Johatinan suci jemuko nan janiah. Luruhlah jalan ke padang Sibusuk, belok jalan ke kampung Jua. Di mana pintu sultan masuk, di situ pintu sultan keluar sultan. Sekian kelaluannya sultan. Lalu dijawab oleh si alik jamu penutupan. Lah sampai di Angku Datuk. Lah bilangalah sultan. Sungguh pula sampai di Angku Datuk. Lah sana ngati kami mandangannya Angku Datuk. Sepanjang penyampaian Angku Datuk tadi setentang kedatangan kami lai tatagu Angku Datuk. Baduduan lai pada tampeknya. Kata-katonan dulu lain tak takudian. Ampun je maaf syukur jerilah kanan satu saja kita pulangkan Angku Datuk. Adik dan biasa saja berpakai Angku Datuk. Pakailah sultan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maka bubarlah alik. Si alik jamu sudah boleh untuk berdiri untuk keluar dari rumah perjamuan atau di rumah adat tersebut. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.